こんにちは、世田谷花きの鈴田です。今日はですね、サンプル展示用のお花がたくさんあったので、ちょっといつもと違うね飾り方に挑戦したいなと思います。うまくできるかな、やってみたいと思います。参考にしたのはこの動画です。レッツゴー。Black and into bright sand, straight toward the warm sun and into his hands. When I get there, I'll let my feet roll. When I get there, I'll break in your arms, I'll lose control. When I get there, I'll know the answer. Let me know when I get closer. どうです？僕にもできました。